Республикӑри волонтерсем 70 ҫул каялла Сталинград хулишӗн пынӑ ҫапӑҫу вырӑнӗнче пулнӑ. Кунтан вӗсем хаклӑ экспонат, пӗр ывӑҫ ҫӗр илсе килнӗ. Халӗ вӑл Шупашкарти 36-мӗш шкулти ҫар мухтавӗн музейӗнче упранать. Шупашкарти 36-мӗш шкулти ҫар мухтавӗн музейне вӑрҫӑ ветеранӗсем йӗркеленӗ пулнӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Владимир Бурмистров 36-мӗш шкулти ытти вӗрентекенсемпе пӗрле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ кашни япала валли вырӑн тупнӑ. Паян шкул ҫумӗнчи музей ӗҫне Светлана Борисова йӗркелесе пырать. Вӗренекенсемпе хӑнасем валли час-часах экскурсисем ирттерет вӑл. Кунта Василий Чуйкова халалласа Сталинградри ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ ентешсене мухтав, Украинӑна хӑтарни, Берлин хулинчи операци тата шкул ветеранӗсем экспозицисем хатӗрленӗ. Чи сумлӑ экспонатсенчен пӗри Сталинградран пуҫласа Берлин таран карта. Пӗр ҫын аллинчен теприн патне куҫса пин-пин ҫухрӑм парӑнтарнӑ вӑл. Апла пулин те тӗрӗс-тӗкел упранса юлнӑ. Музей ҫумӗнче «Гвардеец» пӗрлешӳ ӗҫлет. Кунта ҫӳрекен ачасем Сталинграда ҫапӑҫнӑ 178 ҫын ятне шыраса тупнӑ. Вӑрҫӑра пуҫ хунӑ кашни паттӑра асра тытмалла. Артем Чубуков волонтер ҫак шухӑша кашнин патне ҫитерме тӑрӑшать. Ытти ҫамрӑка та несӗлсен хӑюлӑхне чыслама вӗрентет. Ҫак тӗллевпе вӑл Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче вӗренекенсене Сталинграда кайса курма сӗннӗ. Унта волонтерсен пухӑвӗ иртнӗ. Февралӗн иккӗмӗшӗнче чӑваш ҫамрӑкӗсем Сталинградри ҫапӑҫу пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ концерта хутшӑннӑ. Ҫак пулӑмпа ҫыхӑннӑ вырӑнсенче пулса курнӑ. Сталинград хулишӗн пынӑ ҫапӑҫура 2 миллион ҫын пуҫ хунӑ. Вӗсен юнӗ тӑкӑннӑ ҫӗр халӗ Чӑваш Республикинче те пур. Волгоград ҫамрӑкӗсем ӑна парса янӑ май Сталинградри паттӑр ҫӗр Чӑваш Ене усал вӑрҫӑ-харҫӑран сыхласа тӑтӑр тенӗ. Ҫак хаклӑ тӑпрана волонтерсем Шупашкарти 36-мӗш шкулти ҫар мухтавӗн музейне пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Георгий Казнин, Александр Петров.